Sibe sinamkele xa sileqa ukuyiphethula le nkqubo yethu i-COVID-19 awareness sikunye nomfundisi osemtsha nokhokhela ibandla eliye likhule kakhulu ibandla ekuthiwa i-God is Love Ministries uPastor Luthando. Sikwamkele mfundisi. Amen. Masibulise asa kwinkqubo yakho apha MpumaKapa TV. Mfundisi, umongameli uye wapapasha ngecawa ukuba makuvalwe izikolo abantu bayizicaweni babe ngaphansi kwekhulu. Nanjengoko siyazi ke ibandla lakho lelo bandla likhulayo ndinayo ine-shortage yoba abantu basebandleni lakho bagqithile ku-200 rand. Yebo, ungathini wena mfundisi kalento ethelwe ngumongameli? Okay, okokuqala ndibulele kuba ndi-invitiwe. I feel honored ukuthi ndibe ngomnye wale discussion yanamhlanje ngoba asandibonile phandle uthe xa umongameli echaza lento abantu abaninzi bathi asizoyenza lonto into ba icawa abantu bangayicaweni number 1, abantu bangayepasikeni number 2, and thina sokhonzisa. Ndibethwa into yi-1 ke ngebe nam andivali ipasika, ngeba nam andivali inkonzo ndilimite inani ebantwini. Ndibethwa into yi-1, number 1 ndiyilida, ndiyinkokheli. Number 2, iBhayibheli phancwadi yaRomans chapter 13 ithi phayana malulameleni amagunya ngoba akukho nalinye igunya elingaphumiyo kuThixo. Kuthi ukuthi noba uThixo engabonakali eSouth Africa engekho ngamehlo enyama, but we believe ngokubekwa kwenkokheli engu-president thina as i-leaders zamabandla kanye i-leaders zabantu ekuhlaleni kumele ukuthi sikuhloniphe okutshiwo inkokheli yethu njengomuntu okholwayo ke noyinkokheli ukuthi siwalulamele amagunya. Mfundisi, zithini izicwangciso zenu okanye mandili izicwangciso zakho ngale nto ethethwe ngumongameli? Uza kuqhuba njani wena nohambisa ivangeli? Uza kuqhuba njani wena noshumayeza abantu bakho bebandla lakho? Ukushumayela ivangeli ayokuthi songene ecaweni sivalelane emadongeni ecawa, kuthi ukuthi xa ngaba si-challenge alanani lika-100 unakho umuntu ukushumela kwi-social media, unakho umuntu ukushumela kuloo ndawo athi ngokwesendlini afonele lo muntu amfonelayo. Uyabona ohlobo mthetho ngalo ivangeli lingahamba. Nikhumbula kwakukhona indoda umzekelo uPaulus wavalelwa kube sishumela ivangeli all over the country, wayishumela kuzo i-countries, but bamvalela emtolongweni, zange limi ivangeli kube valelwe. So ndinento ethi noba asihlangani asikho secaweni, but yethu ivangeli lona lokuqhubekeka lihamba njengoba kufuneke lihambele lofikelela apho mhlambi thina besicinga into yoba loze lifikelele. Mfundisi, phaya ebandleni lakho masithi ke ngoku naba bantu bagqibile bona ukuba mabaye enkonzweni, bangamashumi-8 bagqibe baye enkonzweni bona, nawe ugqibe uba ndiya enkonzweni ndiyoshumayeza abantu bam. Ingaba seziphi izicwangciso nazo zokhuseleko ebandleni lakho? Okay, okokuqala soze siwavale ingcango zenkonzo, into soyenza sokwenziwa lento itsho ngumongameli. Abantu bazoya ezicaweni sizokhonza njengesiqhelo, but enkonzweni umzekelo mna enkonzweni last week ndi-invite i-nurse suka kwa-Department of Health uba iyocacisela abantu malunga nesifo esisecorona uba ezicaweni thina zisibethaphi, singangena kanjani na. Sinamaxhekwazi ecaweni, sinabantu abakhulu mhlawumbi abazi kwagama elithi corona uyayebona into entsha le. So enkonzweni sine-sanitizers, sine-gloves for i-ushers, sine-wipes for ukuncedisana mhlawumbi i-ushers kuloo ndawo kubanjwa kuyo i-area kubanjwa kakhulu. Kwi-sound area sine-sanitizer uzomane zisebenza. Naxa kungena enkonzweni egeyitini, from egeyitini sinamabhafu phayana esiwabeka for abantu xa bengena bavase izandla, not bafake izandla emanzini, but ijug ezokha amanzi abe umuntu uyabona lento ugalelwa izandla kwelinye icala. So siyazama nathi until kuthiwe ayike ngokwanele, sazama nathi ukucetsana nezempilo ukupreventa nje abantu. Yes, igazi likaYesu liyasebenza, but ekugqibeleni ke uLuka lo seBhayibhelini wayengudoctor. Mfundisi, i-coronavirus ayikafika eBhayi. Ningabefundisi nyani niqinisekile uba ngaba nizazivala iinkonzo zenu okanye nizawuqhuba kude kufikela ixesha lokuba kuthiwe hayi ukhona umuntu ofumanisekileyo ne-coronavirus ngoko ke siyalivala ibandla lethu? No, ndikuthande kulaa question ethi umzekelo naba abantu bayi-8 bezokhonza asivali inkonzo, saqhubekeka sikhonza. Asizolinda deske kubekho umuntu ofunyanwayo sisifo, because I believe xa kuloo ndawo kukho abantwana baka
kaThixo abathandazayo akukho sifo esinongena. Uba ngaba singenile isifo then soqhubeka sithandaza basingenile apha isixoko sethu seNelson Mandela Bay. Incwadi yamakronike ithi xa ithetha ithi ukuba abantu bam bathe bathandaza bazithoba bathandaza bafuna ubuso bam uthi ndakwehla mna ndiliphilise ilizwe labo. I believe uyo yonke le into isifundisa ukuthi uba ngaba sinokwehla sithandaze sifuna ubuso bukaThixo and then kwisixeko sethu seNelson Mandela Bay asithi uThixo akekho asithi isifo sizongena asangena but thina sizohlala sizithobe sithandaze sifuna ubuso bukaThixo sikholwa ukuthi unakho ukuphilisa ilizwe lethu. Ngokunina mfundisi niyawatyeshela lamanyathelo athathwe ngumongameli ukuba abantu abalikhulu ngabo bantu afuneke babe kanti bayakhonza. Uzama ukutsho ngokulami kuba ke ingekafiki apha kulimasala umbhaxa weNelson Mandela. Umzekelo uba ngaba umuntu une membership of 500 members ebandleni lakhe thina leaders ukuncetsana nomongameli ngoba umongameli akazofika athi xothana abantu. Into binokwenza kuba ngabe service yakho asa ingena u10 misimhlengi ingena u10 until 1 then unakho uzidivide mhlambe uthi ngo8 ne service yokuqala until u10 from u half 10 until u12 from u12 until u2 yabona lento lonto le indlela uba ngaba abantu bayi100 ayizonqanda okuba ngaba singangeni isifo ngoba kula 100 kungenzeka into okuba ukhona nesifo. Umzekelo nje xa ndizogqibezela question impendulo yakho the reason ugovernment idicinga into ba uyazi attacker even ichurches into ba okanye uyazicela into ba mazinciphisa inani ekhonzeni ngoba abantu eSouth Korea aba affectwe intsholongwane le yale corona beba by 30 South Korea beba by 30 kuongezeleleka umuntu oyi1 ona 31 sorry umuntu we31 lo muntu we31 elinani lika 30 bengakho serious into ibangela into babe transpose lo muntu we31 kumakhulu na 64 years lo makhulu wathi uthela umakhulu xa wathi mina andizohlala endlini ndingakhonzi zohamba ndibheke ecaweni uthe xa secaweni umakhulu kanti uye enkonzweni efunyenwe sisifo esi xa efika enkonzweni kanti yonke lento uzo-affecta abantu uzoyinwenisa phakathi ebandleni lakhulu inani lase-South Korea. So xa esithi ugovernment ke ngoku abantu abakhonza mabeba yi100 loo nto ayithethi into yoba ngabasongena isifo xa ngabasikhonza siba yi100 singangena siba yi4 singangena isifo siba yi3 but believing kwincwadi amakronike ethi ukuba abantu bam bazithobile bathandaza bafuna ubuso bam nakuliphilisa isizwe labo. Mfundisi ndiyabulela mani mama ngazozibini ngokuba uze apha uzoba kunye nam ngamalungana le nkqubo yethu namhlanje uzozinabisela ngokwenkolo uba nibe ndawoni nini. Ndiyabulela mfundisi. Bantu boMzantsi Afrika ingakumbi bephondo leMpumakapa ingakumbi abomasipala ombhaxa weNelson Mandela masize ke mzekweni bantu beliphondo ngokuzikhusela kulo bhubhane nanjengoko sisemathamsanqeni thina elokuba kungabikho mntu kweliphondo leMpumakapa sesulelekile kwalomzuzu ukwenje sifikelele sipheleni senkqubo yethu ekhethekileyo igama kwalam ndingu Asandiswa Mhlengi Matodlana kudlelana.